Wala, nahurot man ni Ate Jake yung saging. Shan, eat ka Coco Crunch? Ulit na ito siyang pangka. Ambiya, yun na Wala na siya yung Coco Crunch. Hurot na yung Coco Crunch? Kanina. Nagkaon siya Coco Crunch yun na. Kaduwa siya ngayon. Kaduha siya nagkaon. Sa guli, gatas. Ihang gatas. Sa ulan eh. Ipaliwag ko size. Bait ako Coco Crunch yan. Finish na. Eat na ka rice pangga? Ha? No rice? Eat na rice eh. Eat na rice pa niya. Eat na rice oy. Ui. Sige, sige ate, pakana to dati. Ay, ay, lubot naman na, oy. Hindi lagi siya, ate. Ayan na lang, ate. Ito man. Aray, ba naman. Ha? Water oh. Ay, drink sa water, pangga. Sina? Drink sa water, water naman. Water lang, water lang. Water lang, water lang. Ambi, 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 ate, ambi. Dara, dara, Shan, Shan, sige na, Shan. Water, water. Drink na water. Drink na water. Di ka mo drink water? John, drink water. Ate Jake, pa-drink. Oops! Ay, sorry, sorry. Yahak. Oops. Paim na gusap, paim na gusap. Sorry, pangga. Inom sa ka. Si Ate Lagunit. Ate Jake Lagunit, Ate Jake Lagunit. Drink Paim na, Ate Jake. Drink. Sige na, pangga. Drink section. Ayaw na po sa... Awak na water. Butal na na yung water.